Halo semuanya, selamat datang di video pembahasan praktikum basis data. Di video kali ini kita akan membahas terkait operator join. Kita akan belajar terkait beberapa tipe operator join dalam SQL dan contoh query untuk menggunakannya. Pada SQL, primary key dan foreign key digunakan untuk menghubungkan record atau data antara beberapa tabel. Data dari seluruh tabel yang ada perlu dilihat seluruhnya untuk membuat informasi menjadi lebih lengkap. Prakteknya, kita perlu memilih data dari beberapa tabel yang ada. Oleh karena itu, closed join digunakan untuk menggabungkan data dari dua atau beberapa tabel berdasarkan kolom atau key yang berhubungan di antara tabel tersebut. Terdapat beberapa tipe join yang digunakan untuk menggabungkan dan memilih data dari dua tabel. Yang pertama adalah inner join. Inner join akan mengembalikan data yang memiliki nilai K yang sama atau cocok di kedua tabel, dan apabila K tersebut tidak sama atau tidak cocok, maka data tersebut tidak akan muncul. Yang kedua adalah left outer join atau left join. Left join akan mengembalikan semua data dari tabel sebelah kiri dan menampilkan data dari tabel sebelah kanan yang cocok dengan kondisi join. Jika tidak ditemukan kecocokan, maka akan di-set null secara otomatis. Yang ketiga adalah right outer join atau right join yang akan mengembalikan semua data dari tabel sebelah kanan dan menampilkan data dari tabel sebelah kiri yang cocok dengan kondisi join. Jika tidak ditemukan kecocokan, maka akan di-set null secara otomatis. Selanjutnya yang keempat adalah full outer join atau full join yang akan mengembalikan seluruh data atau record dari tabel kiri dan tabel kanan yang dikenai on, termasuk data-data yang bernilai nol. Kemudian yang kelima adalah self join. Self join ini merupakan inner join dari tabel dengan dirinya sendiri. Kemudian yang terakhir adalah union. Union akan mengembalikan data yang merupakan gabungan dari dua atau lebih statement select. Selanjutnya kita akan membahas masing-masing tipe join ini secara lebih detail. Misalkan kita memiliki dua buah tabel. Yang pertama adalah tabel employees yang memiliki 6 kolom, yaitu employee ID, last name, first name, email, reports to, dan job ID. Kemudian yang kedua kita memiliki tabel jobs yang terdiri dari kolom job ID dan job title. Perhatikan bahwa job ID merupakan foreign key di tabel employees dan job ID merupakan primary key di tabel jobs. Jadi job ID ini dapat digunakan untuk menghubungkan record atau data antara tabel employees dan tabel jobs. Pertama kita akan mendiskusikan terkait dengan inner join. Inner join dari dua tabel akan mengembalikan data yang memiliki nilai K yang sama atau cocok di kedua tabel. Dan apabila nilai tersebut tidak sama, maka data tidak akan ditampilkan. Sintaks SQL untuk menggunakan closed inner join adalah sebagai berikut. Select, kemudian kolom 1, kolom 2, ini merupakan kolom list yang akan ditampilkan. Kemudian from tabel 1, ini diisi dengan nama tabel 1. Kemudian inner join, tabel 2, diisi dengan nama tabel 2. Kemudian on tabel 1 titik kolom name sama dengan tabel 2 titik kolom name dan diakhiri dengan semikolon. Perhatikan bahwa on di sini digunakan untuk menentukan nama kolom atau field yang menyatakan hubungan antara kedua tabel. Selanjutnya kita akan menggunakan tabel sebelumnya untuk menunjukkan bagaimana menggunakan closed inner join. Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select, kemudian m.firstname, m.lastname, joe.jobtitle, from employees as m. Jadi kita aliaskan nama tabel employees menjadi m. Kemudian inner join, jobs as joe. Kita aliaskan juga nama tabel jobs menjadi joe. Kemudian on m.jobid sama dengan joe.jobid. Jadi kita akan gunakan job ID sebagai kolom yang menghubungkan antara tabel employees dan tabel job. Query ini digunakan untuk memilih first name dan last name dari tabel employees dan juga memilih job title dari tabel jobs.
Kemudian untuk menghubungkan record antara kedua tabel ini kita menggunakan kolom job ID. Apabila query ini dijalankan, maka akan didapatkan hasil sebagai berikut. Jadi kita hanya memilih data dari tabel employees yang memiliki job ID yang sesuai dengan job ID pada tabel jobs. Job ID ini digunakan untuk mendapatkan nilai job title. Selanjutnya kita akan membahas terkait dengan left outer join. Left outer join atau left join dari dua tabel akan mengembalikan semua data dari tabel sebelah kiri atau tabel pertama dan menampilkan data dari tabel sebelah kanan atau tabel kedua yang cocok dengan kondisi join. Jika tidak ditemukan kecocokan, maka akan di-set null secara otomatis. Jadi dapat digambarkan bahwa tabel sebelah kiri akan diambil semua datanya, sedangkan tabel sebelah kanan hanya akan diambil data yang cocok dengan tabel sebelah kiri saja. Sintaks SQL untuk clause left join adalah sebagai berikut. Select, kemudian kolom 1, kolom 2, ini merupakan kolom list yang akan ditampilkan. Kemudian from tabel 1, left join tabel 2, diisi dengan nama tabel 1 dan nama tabel 2, kemudian on tabel 1 titik kolom name sama dengan tabel 2 titik kolom name, kemudian diakhiri dengan semikolon atau titik koma. On di sini digunakan untuk menentukan nama kolom atau field yang menyatakan hubungan antara kedua tabel tersebut. Sama seperti sebelumnya, kita akan menggunakan dua tabel, yaitu tabel employees dan tabel jobs untuk menunjukkan cara menggunakan clause left join. Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select m.firstname, m.lastname, joe.jobtitle, from employees as m, left join jobs as joe, kemudian on m.jobid sama dengan joe.jobid dan diakhiri dengan titik koma. Query ini digunakan untuk memilih first name dan last name dari semua record yang ada pada tabel employees dan juga memilih job title dari tabel jobs yang cocok dengan record pada tabel pertama. Kemudian untuk menghubungkan record antara kedua tabel ini kita menggunakan kolom job ID. Selanjutnya apabila kita jalankan query berikut ini kita akan mendapatkan hasil seperti berikut. Jadi kita memilih semua data dari tabel employees dan mencocokkan nilai job ID untuk mengisi job title. Apabila record dari tabel employees ini tidak memiliki nilai job ID, seperti pada employee ID ke-12, maka kita isikan nilai job title dengan null. Selanjutnya kita akan membahas terkait right outer join atau right join. Right join dari dua tabel akan mengembalikan semua data dari tabel sebelah kanan atau tabel kedua dan menampilkan data dari tabel sebelah kiri atau tabel pertama yang cocok dengan kondisi join. Apabila digambarkan, skemanya adalah sebagai berikut. Jadi tabel yang kedua akan diambil seluruh data atau seluruh recordnya, sedangkan di tabel pertama hanya akan diambil data yang cocok dengan tabel kedua saja. Jika tidak ditemukan kecocokan, maka akan di-set null secara otomatis. Sintaks SQL untuk clause right join adalah sebagai berikut. Select, kolom 1, kolom 2, ini merupakan kolom list. From tabel 1, right join tabel 2. Kemudian on tabel 1 dot kolom name sama dengan tabel 2 dot kolom name dan diakhiri dengan semikolon. On di sini digunakan untuk menentukan nama kolom atau field yang menyatakan hubungan antara kedua tabel. Kita akan menggunakan kedua tabel sebelumnya untuk menunjukkan bagaimana menggunakan clause right join. Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select m.firstname, m.lastname, joe.jobtitle, from employees as am, right join job as joe, kemudian on m.jobid sama dengan joe.jobid. Query ini digunakan untuk memilih first name dan last name dari tabel employees dan juga memilih job title dari semua record pada tabel jobs. Kemudian untuk menggabungkan record antara kedua tabel ini kita menggunakan kolom job ID. Selanjutnya apabila query ini dijalankan maka kita akan mendapatkan hasil seperti yang ditunjukkan pada gambar berikut ini. Jadi kita akan memilih semua data job title dari tabel jobs
Dan untuk memilih first name dan last name dari tabel employees, kita hanya menggunakan data yang memiliki nilai job ID saja. Dapat dilihat bahwa tabel hasil tidak memuat data George Miller, karena George Miller ini tidak memiliki nilai job ID. Sedangkan untuk data dengan job title Stunt Organizer, FVX Artist, dan Stuntman, yaitu data yang memiliki job ID 7, 8, dan 9, tidak ada pada tabel employees. Sehingga untuk first name dan last name dari data tersebut diisikan dengan nilai 0. Selanjutnya kita akan membahas terkait full outer join atau full join. Full join akan mengembalikan seluruh data atau record dari tabel kiri dan tabel kanan yang dikenai on, termasuk data-data yang bernilai 0 ketika ada kecocokan antara data dari kedua tabel tersebut. Apabila digambarkan, skema full join adalah sebagai berikut. Jadi hasilnya adalah seluruh record dari tabel pertama dan tabel kedua, serta record yang cocok dari kedua tabel tersebut. Sintaks SQL untuk menggunakan clause full join adalah select, kemudian kolom 1, kolom 2, from tabel 1, full outer join atau full join tabel 2, kemudian on tabel 1 dot column name sama dengan tabel 2 dot column name. On di sini digunakan untuk menentukan nama kolom atau field yang menyatakan hubungan antara kedua tabel tersebut. Full outer join berpotensi mengembalikan data hasil yang sangat besar. Full outer join dan full join diartikan sama, jadi kita bisa menggunakan clause full outer join atau full join. Hal penting lainnya adalah MySQL tidak mendukung clause full join ini. Jadi kita perlu menggabungkan clause left join, union, dan right join untuk menggantikan full join. Berikut merupakan sintaks full join di MySQL. Query ini akan memberikan hasil dari A, union B, dan mengembalikan semua record dari kedua tabel tersebut. Kolom yang hanya ada di satu tabel akan berisi 0 di tabel yang lainnya. Jadi sintaksnya adalah select, kolom 1, kolom 2, list of kolomnya, kemudian from tabel 1, left join tabel 2, on tabel 1 dot column name sama dengan tabel 2 dot column name. Kemudian ditambahkan dengan union, kemudian select kolom 1, kolom 2, ini merupakan list of kolomnya, from tabel 1, right join tabel 2, on tabel 1 dot column name sama dengan tabel 2 dot column name. Jadi yang pertama kita gunakan query left join, kemudian yang kedua kita gunakan query right join, dan kita gabungkan query pertama dan query kedua menggunakan clause union. Kita akan menggunakan tabel sebelumnya, yaitu tabel employees dan tabel jobs, untuk menunjukkan bagaimana menggunakan clause full join menggunakan MySQL. Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select kemudian m.firstname, m.lastname, jo.jobtitle, from employees as m, left join, jobs as jo, on m.jobid sama dengan jo.jobid, kemudian union. Kemudian dilanjutkan dengan query yang kedua, yaitu select m.firstname, m.lastname, jo.jobtitle, from employees as am, right join jobs as jo, kemudian on m.jobid sama dengan jo.jobid. Query ini digunakan untuk memilih first name dan last name dari semua record yang ada pada tabel employees, dan juga memilih job title dari semua record yang ada pada tabel jobs. Kemudian untuk menggabungkan record antara kedua tabel ini, kita menggunakan kolom job ID. Perhatikan bahwa pada query pertama kita menggunakan left join, dan kemudian pada query kedua kita menggunakan right join. Selanjutnya kita gabungkan hasil dari query pertama dan query kedua menggunakan union. Hal ini berarti bahwa hasil yang diperoleh akan mengembalikan semua record dari kedua tabel tersebut. Sehingga kita akan mendapatkan tabel hasil sebagai berikut. Jadi kita akan menampilkan semua record dari tabel employees dan tabel jobs. Kemudian kolom yang hanya ada di satu tabel akan berisi nilai 0 di tabel yang lainnya. Jadi seperti data George Miller, dia tidak memiliki job ID sehingga job title-nya akan diisi 0.
Begitu pula dengan stand organizer, FX artist, dan stuntman yang memiliki job ID 789, dia tidak tercantum pada list job ID yang ada di tabel employees sehingga diisikan nilai first name dan last name sebagai null. Selanjutnya kita akan membahas tentang self join. Self join adalah inner join dari suatu tabel dengan dirinya sendiri dan akan mengembalikan seluruh record dari tabel yang digabungkan dengan dirinya sendiri. Sintaks dari self join adalah sebagai berikut. Select kolom 1, kolom 2, jadi diisi dengan list of column. Kemudian from tabel 1 st1, tabel 2 st2. Tabel 1 dan tabel 2 ini merupakan tabel yang sama. Kemudian where dan diisikan dengan condition. Condition ini digunakan untuk menentukan nama kolom atau field yang memiliki hubungan antara kedua tabel. Kita akan menggunakan tabel employees untuk membuat query self join. Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select m1.employee.id, m1.firstname, m1.lastname, m1.reports_to, m2.firstname, m2.lastname. Kemudian from employees as m1, employees as m2. Jadi kita akan gunakan tabel employee saja. Kemudian where dan diisi dengan conditionnya, yaitu m.reports_to sama dengan m2.employee.id. Jadi query ini digunakan untuk memilih employee ID, first name, last name, reports to dari tabel employees yang pertama, dan juga memilih first name dan last name dari tabel employees yang kedua. Yang menjadi condition adalah nilai report to pada tabel pertama harus sama dengan nilai employee ID pada tabel kedua. Kemudian apabila kita menjalankan query SQL ini, kita akan mendapatkan hasil seperti yang ditunjukkan pada gambar berikut. Jadi kita hanya memilih data dari tabel employee ID yang memiliki nilai report to. Kemudian kita menggunakan data dari kolom reports to ini untuk mendapatkan first name dan last name dari tabel employees yang kedua dan berdasarkan employee ID dari tabel employees yang kedua tersebut. Selanjutnya yang terakhir kita akan membahas tentang clause union. Clause union akan mengembalikan data gabungan dari dua atau lebih statement select. Sintaks SQL untuk menggunakan clause union adalah sebagai berikut. Select kolom 1, kolom 2 from tabel 1, kemudian union. Select kolom 1, kolom 2 from tabel 2. Jadi di sini kita akan menggabungkan hasil dari statement select yang pertama dengan hasil dari statement select yang kedua. Untuk menggunakan clause union sebagai catatan, kita perlu memperhatikan bahwa setiap statement select dalam union harus memiliki jumlah kolom yang sama. Kemudian kolom-kolom tersebut juga harus memiliki tipe data yang serupa. Kolom-kolom pada setiap statement select juga harus berada dalam urutan yang sama. Jadi kita tidak boleh menukar urutan dari kolom pada statement select. Selanjutnya kita akan menggunakan tabel employees dan tabel jobs untuk menunjukkan bagaimana menggunakan clause union. Contoh query-nya adalah seperti berikut ini. Select job ID from employees where job ID is not null, kemudian union, kemudian select job ID from jobs dan diakhiri dengan titik koma. Query ini digunakan untuk memilih job ID dari tabel employees di mana job ID tidak bernilai null. Lalu kita akan menggabungkannya dengan hasil record dari statement select job ID from job site yang digunakan untuk memilih seluruh job ID dari tabel jobs. Sehingga kita akan mendapatkan hasil seperti berikut ini. Hasilnya adalah job ID dari 1 sampai 9 dan tidak mengandung nilai null. Perhatikan bahwa operator union hanya memilih nilai yang berbeda dari record yang digabungkan. Jadi hanya memilih distinct value saja. Sehingga, apabila hasil dari query select pertama sama dengan hasil dari query select yang kedua, maka kita hanya menuliskan nilainya satu kali saja. Apabila kita ingin mendapatkan hasil yang memuat nilai duplikat, kita dapat menggunakan union all. Kita akan menggunakan tabel yang sama untuk menunjukkan bagaimana menggunakan clause union all.
Contoh query-nya adalah sebagai berikut. Select job ID from employees where job ID is not null and job ID kurang dari 6, kemudian union all, kemudian select job ID from jobs dan diakhiri dengan titik koma. Query ini digunakan untuk memilih job ID dari tabel employees di mana job ID tidak bernilai null dan job ID kurang dari 6. Kemudian kita akan menggabungkannya dengan hasil record dari statement select job ID from jobs table. Kemudian apabila kita menjalankan query SQL tersebut, kita akan mendapatkan hasil seperti yang ditunjukkan pada gambar paling kanan. Hasilnya adalah nilai job ID dari 1 sampai 5 dengan nilai duplikat dari query select yang pertama dan digabungkan dengan nilai job ID dari 1 sampai 9 dari query select yang kedua. Perhatikan bahwa operator union all ini mengizinkan nilai duplikat. Jadi dari query select yang pertama, kita dapat mendapatkan hasil job ID yang ditulis lebih dari satu kali. Baiklah, kita telah membahas terkait beberapa jenis operator join dan juga contoh query bagaimana menggunakan operator join tersebut. Saya rasa cukup terkait pembahasan tentang operator join pada video kali ini. Terima kasih telah menonton video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.